No hlavne tam nemaj hlavu nad tým, lebo ti to vybije oko. Musíš držať Denis krk tej fľaše. Mama je natáčať? Nie, ty poď. A teraz ako to má? No pomalinky takto. A to ide samo? No. Tak to nakloň. Nakloň tú fľašu. No, naopač. Len tam na strechu, aby to išlo. Dobre, nalej. Kakša. Ako tu som strika. Jako vystrelilo samo. Čo? Ešte tretí deň. Ešte tento. To nám babička dala s deduškom, aby sme si strelili. Že? No. A my si dáme s maminkou toto. My máme tuto lepšie. Na zdravie. Čo? Čo? Maminka, Vyskúšaj. máme túto priamo z mrazačiku. Jak zlé? Však to je normálny Hubert víno, len nie je tam alkohol. Dojďte. Denisko. Na zdravie. Na zdravie. Postavte sa za Deniska.